Mae nwyddau dŵr glaw yn anatod er mwyn amddiffyn o adeilad gan ddargyfeirio dŵr o'r to a'r strwythyr. Mae felly'n bwysig sicrhau ei bod mewn cyflwr digonol I atal y dŵr rhag ddod I mewn i'r adeilad. Gallai arolygiad o fynwent ac o amgylch yr eglwys gan ddefnyddio binoculars I fwrw golwg a rymannau uwch, gynnig trosolwg da o'r cyflwr ac unrhyw fannau allai peri pryder. Mae'n well I chi wneud hyn pan mae'n bwrw neu syth wedyn gan y bydd yn haws I sylwi ar unrhyw broblemau. Dechreuwch drwy edrych ar bwynt i'r chyfr adeilad I ddeall sut mae'r dŵr yn cael ei ddargyfeirio i'r cwteri, o amgylch yr adeilad, y llwybr at y bibellau dŵr, a dreinau ger y sylfaen. Drwy ailadrodd y dull hwn ar gyfer bob goledd y to, gallwn wirio bod y nwyddau dŵr glaw yn ddigonol ac yn gweithio. Bydd angen symud o amgylch yr adeilad ac ailwirio I sicrhau bod y llwybrau yn glir. Gwnewch nodyn o unrhyw ddifrod fel tyllau sy'n gollwng dŵr, craciau neu ardalau sydd ar goll. Mae'n bosib hefyd bod elfannau o'r nwyddau dŵr glaw wedi symud ac yn dal y dŵr yn dol. Mae hefyd yn werth I chi wirio bod y nwyddau dŵr glaw yn gallu ymdopi hyd yn oed pan mae'r dŵr yn llifo'n rhwydd. Os na ydy'r dŵr yn llifo'n rhwydd, efallai y bydd angen I chi ystyried gosod gwteri ddyfnach a beipiau dŵr mwy, neu gosod cafnau golifo I ffynnau hoppers. Bydd angen I chi drafod newidiadau fel hyn gyda eich penser neu y dŵr fesurydd. Gallai rhwystrau arwain y ddŵr I fewn I ddefnydd yr adeilad. Felly, mae'n bwysig cadw llygad am arwyddion nad ydy'r dŵr yn ddargyfeirio yn ddigonol o'r adeilad. Cadwch lygad am ddail neu lystyfiant yn ogystal â llechi wedi disgyn neu forter yn y gwteri. Gwiriwch uniadau mewn gwteri a thiol I bibellau dŵr. Os ydy'n sych, edrychwch am unrhyw stain ar y wal o dan y gwteri neu algau y tu ôl I bibellau dŵr. Gallai rhain hefyd fod yn arwyddion o nwyddau dŵr glaw sy'n gollwng neu wedi'i rhwystro. Mae llystyfiant yn arwydd y gallai y wal fod yn llait ac bod yna broblem gyda nwyddau dŵr glaw uchod. Gall cyrydiad o amgylch y cymalau hefyd fod yn arwydd o rhwystrau. Cofiwch wirio a sicrhau bod y cafnau a fwylod y bibellau dŵr yn glir. Ewch ati I gael gwared ar unrhyw falurion a dail I sicrhau bod y cafnau'n glir. Mae gan rhai cafnau orchydd I atal malurion rhag ddisgyn I mewn. Cofiwch wirio o dan y cafnau, oherwydd mae'n bosib gaeth malurion ei olchi lawr y pibellau dŵr. Os oes gennych chi sianels dreinio o gwmpas yr adeilad, gwnewch yn siŵr nad oes unrhyw graciau a sicrhewch fod y dŵr yn llifo'n rhwydd. Mewn rhai safleoedd, mae'n bosib I chi wneud arbrawf syml drwy dywall dŵr lawr y gwter I wirio I fod yn llifo I ffwrdd. Pan fyddwch yn cynllunio unrhyw waith I ddreiniau o dan y ddaear, cofiwch gallai fod archeoleg bwysig o amgylch yr eglwys. Mae'n bwysig I chi lanhau y gwteri, pibellau dŵr ac nwyddau dŵr glaw dwywaith y flwyddyn, fel arfer yn y Hydref ac diwedd y Gwanwyn. Mae angen gwneud hyn I gael gwared ar unrhyw falurion fel dail neu rigiau bach a allai fod wedi casglu yn ystod y Hydref a'r Gaeaf. Fe ddylech chi wisgo gyfarpar diogelu priodol, oherwydd fe allai pob math o falurion rhwystro yn nwyddau dŵr glaw. Dros amser, fe fydd y paent sydd yn amddiffyn y gwteri a pibellau dŵr yn hyn dreulio I ffwrdd. Mae'n bwysig eich bod yn dal ati I ailaddiro y nwyddau glaw yn aml I amddiffyn a atal y metal rhag ffrydu. Gwiriwch nad ydy y paent yn plicio neu yn fawio a bod dim olion o rŵd. Eto, cofiwch fwrw golwg manwl ar unidiadau gwteri a thioli'r pibellau dŵr. Yn ddelfrynol, fe ddylai sicrhau na fyddwch yn gosod y pibellau dŵr yn sownd i'r adeilad, er mwyn I chi allu peintio tu ôl iddyn nhw hefyd. Diolch am wylio ein canllaw cynnal a chadw yn ymdrin â nwyddau dŵr glaw.